Assalamualaikum teman-teman. Selamat datang di Rumah Sebiru Bumi bersama Kak Aldi dan Bumbi. Oke, sekarang Kak Aldi mau ngajak teman-teman main. Yuk kita main. Apa kabar teman-teman? Semoga tetap sehat dan dalam lindungan Tuhan Yang Maha Esa. Oke, kali ini Kak Aldi mau ngajak teman-teman gambar bareng. Kita akan gambar elang Jawa. Wah. Di sini teman-teman siapa yang udah pernah lihat elang Jawa? 3. Aku pernah lihat. Ada? Wah, bagus. Nih, kalau gitu sekarang sebelum ngegambar, kita coba perhatiin elang Jawanya dulu yuk. Bumbi, tolong tunjukkan elang Jawa. Nah, ini dia elang Jawa. Jenis elang yang populasinya hanya di Pulau Jawa. Memiliki ciri-ciri yang khas. Warnanya coklat dan ada jamur di kepalanya. Terlihat menggemaskan deh teman-teman. Coba teman-teman perhatikan. Tubuhnya yang ramping membuat elang mampu terbang dengan kecepatan melebihi motor GP. Wush! Lihat tuh sorot matanya yang tajam. Ternyata ketajaman matanya 8 kali lebih tajam dibandingkan manusia. Wah, keren. Karena elang termasuk burung pemakan daging, maka paruhnya yang lancip fungsinya untuk mengoyak-ngoyak daging. Dan cakarnya yang melengkung dan tajam fungsinya untuk mencengkram mangsanya. Wow, luar biasa. Tapi teman-teman, elang Jawa ini statusnya terancam punah. Ya, sedih. Teman-teman, mulai saat ini kita jaga kelestarian lingkungan ya, agar populasi elang Jawa tetap terjaga. Oke, kita mulai ya. Sekarang coba kita mulai gambar dasarnya dulu. Gambar proporsi dasar secara keseluruhan, mulai dari kepala. Misalkan Kak Aldi mau coba kepalanya di sini bulat, terus di sini badannya lonjong, ya kan, agak miring. Kalau dari sini kita ngelihatnya miring ke kanan ya, burungnya lagi ngelihat ke arah kanan. Lalu ekornya, nih ya, coba perhatikan teman-teman ekornya nih, begini. Lalu kita coba lengkapi lagi gitu, kita coba gambar lebih detail lagi. Oke. Nah, coba kita gambar paruhnya dulu. Lalu kita mulai, nah, kepala atasnya agak tipis, terus lehernya, nah, lalu bagian leher belakang, ini kan. Terus kita coba gambar sayapnya. Sayapnya itu kalau kita perhatikan sampai ke ujung ekor ya teman-teman. Nah, tuh, lalu sayap sebelah kiri burung. Nah, terus kita coba gambar kaki. Kaki kayaknya dari hampir setengah dari lingkaran lonjong ini ya. Terus kakinya itu agak nekuk. Coba perhatian ya teman-teman ya, perhatikan ya. Ini ujung ekor sama ujung kaki itu hampir sama. Makanya coba kita garis tipis untuk batasnya gitu kan. Ini kita gambar tipis, garis tipis dulu ya. Terus kita coba gambar batangnya. Nah, burungnya bertengger di batang pohon. Lalu selanjutnya itu kali mau coba gambar
yang menjadi ciri khas yang paling istimewa dari elang Jawa adalah jambul atasnya yang mirip seperti lambang Garuda, lambang Pancasila, burung Garuda. Ada satu jambul, terus jambulnya 2, terus tambahin lagi yang paling tinggi 3. Wah, udah mulai terlihat mirip kan teman-teman? Ya, coba kita lengkapi lagi. Langsung di sini kita coba gambar jari-jarinya atau cakar-cakarnya. Wah, ini cakarnya. Terus kita lengkapi apa lagi ya? Oke, sayapnya. Nah, sayapnya ya. Kalau misalkan terlihat itu sayapnya itu seperti ini ya teman-teman ya. Kita mulai kembali negatifnya ya. Nah, ada garis-garisnya gitu. Jadi kalau misalkan direntangkan itu tuh kayak terlihat jari-jari yang mekar gitu teman, kayak gini nih. Nah, ini. Terus di sini ada gelombang-gelombang sayap-sayapnya itu. Kita lengkapi dari kepalanya dulu ya. Oke, sekarang kita coba sama paruhnya. Tuh ada, kalau yang kali lihat itu ada atas bawah. Terus matanya, nah, tadi kan udah nih mata. Nah, matanya sekarang kita coba lengkapi matanya. Iya. Terus coba kita arsir warna hitam. Udah mulai terlihat ya bentuknya. Terus baunya. Di sini kali mau coba dibedain gitu intensitas warnanya. Jadi di sini coba kali pakai diarsir tipis gitu ya. Ini tipis. Biar terasa bahwa sayap dan badannya itu beda loh gitu. Kalau misalkan teman-teman kalau mau coba kayak tadi, tipis aja ya, terus searah biar terlihat rapi. Ekornya coba kita tambahin ya. Alhamdulillah selesai. Alhamdulillah akhirnya selesai juga. Gimana gambar barangnya? Seru kan? Tunggu kegiatan kami selanjutnya ya. Kak Aldi dan Bumbi pamit undur diri. Wassalamualaikum.